ទេវឡាគោបះឡចាវ៉ាអាំលៀនងានព្រះវ៉ាមញងអាំជើងកងអាកងតិនកិនទុំពីនយ៉ាងចាវ៉ាមជាងអារំរះតនរចាប្រតងវៀងឡាបាក់ទីវជីកុគៀមឡំឡាម៉ៅទីវហាត់គឹមឡំអាទុំពេងឋានហ្វូបាំងឡាកណាគីអៃកងឡាគូមកក្រាំទីវវ៉ាប្រតនរជាងទះឡាគូមកងេផាក្រេរះបងវ៉ាចាទុយឡាប្រេគីអ៊ុយបានយ៉ាន់អាជាមទីត្រនចាឡងានឡមេឡាចាដៃឡាទីវកងអាំលៀនវ៉ាងាត់កងគេណាប់វៀតពោពីជិនមួយព្រះឯតនរងជិះគីវ៉ាចាញ៉ាងមួយយ៉ាចាចេះប្រទីវគីកងចាអាំលៀនវ៉ាងាត់កងគេណាប់វៀតពោពីជិនមួយចាវ៉ាប្រទីវពីយ៉ាងឡងាត់ចារែងអ៊ីដៃចាំដស៊ុយគេនួងចាងាត់កងគីម៉ៅកណាគីអៃកងព្រះឡាត្រមកយ៉ាហៀងចេះប្រអាំលៀនវ៉ាងាត់កងគេណាប់វៀតពោពីជិនមួយក្រាញ៉ែនត្រតនរងគីគួយដេនតនរងហៀងចាដៃឡាទីវគីកងអាំលៀនចាងាត់កងវ៉ាចេះគីចាញ៉ាងមកយ៉ាចាចេះប្រទីវគីកងចាអាំលៀនងាត់កងឡានុគូចាគួយដេនអាងេដេនមួយរៀងបតាមចេតនរូគេណាប់វៀតពោមួយចេតញ៉ាំគីchính phủ ban cố là tình trạng khi chặn pro đi đò cha quý liền và ngặt ạm còng pre mà nhông ai chẳng còn tung tính cân tung cha pro mình chiêng lo đêm kia đã nằm cha lo ngạn cha này là tiểu con ạm liền cha ngạn con là kỳ con nà ai con là cù màu cram bị dạng là rập bọn màu nghệ kỳ phạt rê tiêu ủi ủy ban dân a chiếm thị trấn cha tani tía bà chào ngạn trắc con đã nằm biệt bao bị trên mùi kế hoạch cha lo ngạn và cha này tiểu kỳ ạm liền ngạn con tung tính cha pro kỳ bịa khệ sắp in khệ mùi chất mùi kỳ nạm biệt bao bịa chất mùi trúc khệ mùi kỳ nạm biệt bao bịa chất bịa băng và lòn tệ nụ cổ a tính của ai bài chất bịa là con nà ai còn là cái một ngày tiêu bị dạng tệ ngạn rác ai lùi bài riêng ra bao hecta tiểu con và âm liện ngạn con là tung mé là mùi cái số tiểu kỳ con nà ai còn cha ngạn rác tiểu con rần đà càn trô là công ty trách nhiệm hữu hạn mùi thành viên pro bết loạn a con plong bàn ngạn rác cà vò mà nhung ngạn con loạn chiang sĩ Ngọc Linh bàn ngạn rác tiểu con thật nhàm công ty trách nhiệm hữu hạn mùi thành viên pro bết loạn a con prey bàn trà ngạn rác còng a con prey lò bà con mé ai lùi bài bò vụn rịnh là con nà ai còng là nghề rạp bọn tiểu ủi bằng ba chất bảo tạm ủy ban dân chiếm thị trấn do là tiểu kỳ công pre cái số là màu kỳ con nà và ai con cụ hèn pre là ủi và tân tăng ủi láp tiểu a tung tính cân tùng là xóa mê tiền mé cha và trò tiết nọ pre và tụng là khu màu nghệ cha lo ngạn cha và nai tiểu kỳ con trò hèn và cha trò kỳ màu tiểu vi trạng là gì cha so bật tạm phần trăm tiểu kỳ con âm liện ngạn con kỳ con nà ai con gram khu màu nghệ vi trạng là pre ia đăng là 17% tây tăng tiểu kỳ công ảm liện ngạn công kỳ con nà ải công là ra bọn cô màu nghệ phá krê là tiểu ối pre ủy ban dân chiếm thị trấn cha lo ngạn băng là màu con nà ải công ai tiểu ia đăng cha ngạn tây tăng tiểu kỳ ảm liện ngạn công ban ngàn rác con à con trái nu cụ ai rác mùa cho tập bác vào tiêu pre là mùa chất vật đậm ra bao hecta tiểu con a tiêu kỳ chiếm đắc côi pre ủi a thị trấn đắc rô ve lâm bên con pre ghi ra nạm việt vô việt chát tiêu bị trạng hiện cha am liện ngạn công là lối mùa chất bại ra bao hecta pre liện cha riêng ảm lối tập bác tỷ liện là ra nạm việt vô việt chất mùi cha lo ngạn cha này là tiểu kỳ so ảm liện cha ngạn công kỳ tiểu bị trạng ban ngạn rác công a con pre pre lo ai cha bà tăng tuổi xuôi noạn cha lo ngạn tiểu công ảm liện cha ngạn công kia là nạm việt vô việt chất mùi lo rìm tiểu lô có vỏ tiểu cha chế mẹ ya cha pro ai ta kia và chịu gì anh nghĩa pháp luật bằng là tiểu công ai ảm liện ngạn công kia là nạm việt vô việt chất mùi hiện cha và ai bà tăng tuổi xuôi là tung kỳ hài về dạng là màu khu cha lo ngạn tiểu kỳ bị dạng ai quý cha ngạn pre mê nhông ngạn con tiến cân tôm là chi cục kiếm lâm a tiến cân tôm pre hạt kiếm lâm ủi mình cần pre cha lo pro bị dạng ủi a tiểu bị dạng pre cha lo ngạn là tiểu ai mê ia cha ngạn mặt nò lo ngạn tiếc là GPS cha ngạn so bằng kỳ bản đồ ảm liện cha ngạn con cái nạm việt bao bị chất mùi bản đồ cổ là xòa quý liện trà rác prị và mê nhông con tỉnh cân tôm mình chiêng ai bản đồ noạn trà ngạn con tiếc là bản đồ a cà vò ảm liện kỳ ngạn con bản đồ và ảm liện ngạn con kia nạm việt bao bị chất nát bằng noạn trà lo ngạn con pre ai bà tăng tụi xui noạn ngạn con và ảm liện ngạn con tân rủ khệ a bọn kia nạm việt bao bị chất mùi kỳ bàn ngạn rác con ảm bình cần pre. Qua các năm thì trong một thời gian thì nó cái diện tích nó vẫn có biến động. Lắp mà đuôi máu kỳ đã nạp là tiểu tiện và ai cha tờ viết kỳ đã nạp cụ ná mẹ ô ta ai là tờ viết là màu kỳ đã nạp kỳ an rủi của ná ai tờ viết tiểu con an rủi ná là ô ta cày và tụm ai liền cha ạm ngạn con là nô cô hiện cày cha ngạn mê pin và mót kỳ đã nạp kỳ to hèn là màu kỳ tiểu con cùng mà đuôi ra nó kỳ pra chiang cày cha chiang con cày cha pin và mót. Bà con ai tần trạng cha lo ngạn và chất bìa con nạ ai con là cu mong nghệ cram bì dạng là tùng kỳ rô lo ngạn cha này tùng kỳ công tiểu kỳ ảm liện ngạn công cụ là màu ra tiểu bì dạng cô hiện bì dạng bạn kỳ là con nà nghệ ai con tức là đọc bọng là mong nghệ kỳ phạc rê tiểu ủi ạt thôn pre ủy ban dân màu chiếm thị trấn cha tani tía ai bè chào ảm ngạn công giáp in a mế và cha này là tiểu kỳ con ảm liện cha ngạn con và ảm thế là quý cha ngạn pre cha mình nhông con tỉnh Cân Tum ai tầng liện bạn màu tiểu bi trạng chế mẹ cha pro ảm liện ngạn con và ảm khu màu con nạ ai con ảm ít trò kỳ hiện cha quy định. Công tác phòng cháy chữa cháy rừng á, trong cái khoản bảo vệ rừng á, tú và ngạn tát pre cha tập bàn trên ai on ca chẹ cha rắc con kỳ tani tia cha mặt nọ tung ra nọ kỳ mình rằng về cái đạo ta cụ mũi chô mẹ và có về vàng arata mẹ ô ta ảm chia mẹ và tập bàn trên ai on chia mẹ ô ta và ảm chia là tung con a cái nhọn cha rắc con cây cha tân niên. Đầu nguồn nước và lại là để giữ an toàn cho rừng. Nhân tiện bảo vệ rừng hay chi trả của rừng thì a hẹn nhân giờ liện và ảm ngạn con cha rắc con cụ y hôm cha rắc con bờ xòa mẹ ô ta và ảm ai gambo và pra tự nhẹ là tanitia và ảm liện mẹ là cha rắc y hôm và ảm lắp lê bạc thôn chiếm cha tài mẹ ô ta và pra tia cha này con là liện và ngạn kỳ ảm con cũng là tân đoạn cha pro kỳ đi đo kỳ tiểu vi trạng cha rắc tiểu kỳ con tên cô và ái khu mao tiểu và rõ tiếc là mà nhung và ảm chàng con và mót mê rê hèn. Tính cần tôm tiền của ai lùi và tạm riêng tập chất ra bao hecta tiểu con cố là tung mè là tiểu con và áp liện ngạn con ai lùi bay riêng thiệm chất ra bao kỳ hecta là tung kỳ mùi riêng và trô lùi từ độ cho tập bát tiểu con tân đoạn cha lo ngạn hiện cha này tiểu kỳ con áp liện cha ngạn con kỳ trên bậc nạm cổ hiện cha tổng cung này và có trạng gì kỳ con nà kỳ ai con là tung và bê trạng cha đắc ngạn con cha tát prị tập bàn trên ai on ca chĩa con. Trong thời gian qua cái việc kiểm tra các hộ tôi là non đẹp là cổ nát ai tên trạng cha lo ngạn màu kỳ đặc bọng ngạn rắc con và mà tiếc là màu kỳ tiểu cha và chào khoán và rắc con kỳ a úy ban kỳ chiệm cô hiện cha mà em vì chẳng lo ngạn và rừng rét một tiếc là lo ngạn mùi tiểu kỳ cay cha ai tiểu kỳ và brahma cha chàng và ẩm liện ngạn con sắp ame lo y hôm kỳ màu rắc bọng cha và chào khoán ngạn con một tiếc là màu kỳ tiểu ui cha và bà chào khoán và ngạn con cụ rệ hôm là màu kỳ đặc bọng cổ cha nhằng mận lo ngạn là tân đoạn tuổi xuôi ảm kỳ chính quyền cha đi đo ta. Hồ sơ số liệu kiểm tra xác định diện tích rừng cung ứng. Bây giờ chế bờ tiết là cái số kỳ riêng cha lo ngạn là này là tiêu kỳ ảm ngạn con kỳ thêm trở nạm và tối kỳ và hôm và rắc ngạn con tiêu kỳ ảm ngạn con so bằng kỳ nạm kỳ ăn rủi sắp in ame cha và ảm kỳ bi trạng cha ngạn rắc con kỳ tiêu bi trạng là tiêu ủi con nà ai con là nghề rập bọn cùng mong nghệ pha kre kỳ tiêu ủi a thôn cha tani nê tía và bà chào tani nê tiêu kỳ con đây là xiêm cha màu tiêu bi trạng cha mẹ nọ ủy ban dân tuổi bề chan ngạn tung kỳ trạng pro ngạn rắc con kỳ công tính y hôm ta. Tung kỳ nạm biệt bao bìa chất môi và bò tiếc kỳ ra cha pet con a tên cân tôm pin bao tiểu kỳ bì dạng là tiểu ôi cô hiện pet cha lùi bút bao hectan thị nụ cô là lò bà con nếu ai pet là chàng trò kỳ nọ pre cha màu cô na kỳ con và ngặn vạn cha tiểu kỳ con nếu pet kỳ nạm biệt bao chất môi và mót cha ngặn và tắt pre và tàu pa đừng ai on ca chia cái là nó răng rồi nạm biệt bao bị chất môi rồi nạm biệt bao bị chất bìa mình chiêng bản đồ có vò tiểu kỳ trò tà lê chia và ai tân trạng pro tát và tàu pa đừng ai on chia y hôm cho bạn kỳ và pro là mani là tiểu kỳ công niệu và bét cố là cha mót tùng kỳ tiêu ngặn còn cái nạm biệt bao bị chất bụn riêng cây cha ảm ngặn con sắp in ame cha tận cung màu gram nghệ bị dạng là màu nghệ kỳ và kê tọng vẹn pro bét con và ai so sắp in con pre hôm ngặn rắc con. Về phía ban xã thì công tác tuyên truyền tiếc ủy ban kỳ chiệm và ai cha bà tăng tụi suối màu kỳ tân trạng cha trò và nhện mở tiếc là pro bét con tụng bài kỳ nạm lò ngặn cây cha ảm liện ngặn con là màu kỳ rập bọng kỳ ủy ban chiệm và hình và ai tổng cung và ảm liện cha ngặn con. Trò quy định kỳ mùi tân đoạn nếu mê nghìn của hiện cha bà tăng tự xuôi và bét con và ảm tiểu kỳ cái nhọn tia pro lẹm con chẹn lo mà ni lan trên công cây cha và pro với krao ta ai son tay sắp in am ame với krao ta mới nhập ai tòng viện hèn màu kỳ bọng và cha pro kỳ nạm biệt bầu bia chế bia thạm mặt nọ ai tân đoạn cũ là hèn rập bọng chế ký và pro lo ngạn vạn này ảm ngạn cong là tân đoạn kỳ chẳng pro đi đò cha liện quý cha rắc bị và mà nhông cong kỳ công tính tỏng viện bảng màu cơ quan tiểu bi trạng là tiểu ủi pro kỳ đêm nạm sắp ame là này trò tiểu kỳ ảm liện cha ngạn cong vạn này mà yểm sĩ kỳ con na ai cong là màu nghệ cầm tiểu bi trạng rập bọng là màu nghệ phạc rê là tiểu ủi bệ ủy ban dân amo chiếm thị trấn cha tân hi tia chào ảm rắc ngạn cong là bảng kế hoạch và mà nhông cong kỳ công tính cân tùng kỳ đã nọ ra nạm biệt bao bị chất mùi rồi nạm biệt bao bị chất biệt tạm là mà ni ai đã nọ kỳ là mà đuôi là tiểu kỳ con ảm liện ngạn con cụ sẽ hên hôm và tờ viết sắp ame ai tận cùng y hôm bì pro ảm màu con nà ai con là mà yam cha ngạn rắc cra con.